Hey, hayi abantu sana bayenza kakuhle bayawina sihlelele ukuthi congratulations. Molweni ndanamkela kuMaMgobhozi TV ekupheleni ka-season 3 wezingane zesithembu ke bethunani besisithi congratulations kotirelo nompumelelo no amahle kuba ke baye balotyolwa so umpumelelo wangulowo ke utireleyo wavuma umtshata sathi congratulations. Kwathi kusenjalo utirelo ke ngumuntu osiyaziyo uba uyi-influencer ke uyasebenza nee-brands but ke ngoku wathi gqingenye enkulu esibonisa ukuba une-brand deal or partnership with Omoda apho ke aye wafumana i-J-Tour 5 or J5 I think. So ke savuyisana ke naye sisajonge leyo gqi umpumelelo ngoku naye nanku umpumelelo esithi gqi epostile uthenge imoto entsha na umpumelelo ke sana kudala esixelela uba uyasebenza simane simbona ke qhuba ii-trucks simbona ethengisa neempahla i-sharp so ke simbona ngoku ke ethenge imoto entsha i-Hyundai nantsi utatomsamsele kunaye wavuyisana naye wathi mthombeni wafaka ke i-Instagram reel notirelo simbonile ke esecam kwakhe pha bejiva kumnandi celebrating le moto intsha nantsi ibhaliwe Sibindi Mseleku akancume akonwabe uSibindi hayi kuthiwa sawude sitsho sithi bhuti enganeni. Abantu ke shem bayavuyisana naye phantsi kwepost ezi zakhe kula ibiyenziwe ngutata yakhe nakule yakhe bathi congratulations Sibindi hayi siyakuvuma. Abanye ke neyazi ke soze bangabikho abantu abanegative abanye besithi wondle abantwana wondle omnye umntana but ke abantu abaninzi andifuna uphosisa bayevuyisana nabo naba ke nizababona unomtiritiri uzawuthi gqi naye pha mntakabawo evuyisa naba he nakya wathi umpumelelo wathi nakya. So ke sana bethunani congratulations kumpumelelo. Imoto yakhe ke ebesiyibonile esiyaziyo anayo yile wayinikwe ngutata yakhe phofu iMercedes Benz. So ke ngoku nantsi imoto intsha yakhe andiyazi ke ba inoba ithini into la Mercedes Benz wayinikwe ngutata yakhe mhlawumbi uyithengisile ke wasebenzisa imali ubhatala towards le okanye mhlawumbi sekhona ke nayo. Khanikhenishe ke nakubethunani ubani thini ngalento ka-DJ Mpumza azithengele a brand new car. Hey unabatshakazi ababini ngoku nanko omnye umtshakazi wesithathu. Congratulations once again to umpumelelo. uMaMgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.